Hola, soy José Oscoy, estudiante de la licenciatura en Terapia Física en la Universidad de Teletón, y en este video les voy a mostrar cómo se debe auscultar. Comenzaremos por la parte anterior con el segmento 11 y 12, que son los segmentos anteriores, y los vamos a encontrar en la línea medioclavicular por debajo del pecho en la costilla 6, el segmento 11 en el lado izquierdo y el segmento 12 por la parte derecha. Continuaremos con el segmento 13, que lo vamos a encontrar en la línea medioclavicular por encima del pezón en hombres y en la línea axilar por debajo de la costilla 4 en mujeres. Esto por el lado izquierdo. Y el segmento 14 lo vamos a encontrar, es el segmento inferior de la língula, y lo vamos a encontrar en el lado derecho, en hombres por encima del pezón y en mujeres en la línea axilar por debajo de la costilla 4. Vamos a continuar con el segmento 15 y 16, el segmento anterior, y lo vamos a encontrar el 15 en la línea medioclavicular entre la segunda y tercera costilla por el lado izquierdo y la 16 por el lado derecho. Seguimos con el 17 y 18, que los vamos a encontrar en el triángulo entre la clavícula y el trapecio. Continuamos con la cara posterior con el segmento 1 y 2, que los vamos a encontrar en la línea mediascapular entre T9 y T10, el segmento 1 por el lado izquierdo y el segmento 2 por el lado derecho. Continuamos con el segmento 3 y 4, que los vamos a encontrar en la línea axilar posterior entre la séptima y octava costilla, el segmento 3 por el lado izquierdo y el segmento 4 por el lado izquierdo. Continuamos con el segmento 7 y 8, que los vamos a encontrar en la región interescapular por debajo de T3, el segmento 7 por el lado izquierdo y el segmento 8 por el lado derecho. Y vamos a finalizar con el segmento 9 y 10, que los vamos a encontrar en el vértice superior de la escápula entre T3 y T1, el 9 por el lado izquierdo y el 10 lo vamos a encontrar por el lado derecho. Este segmento es el apical posterior. Y con eso finalizamos con el video. Muchas gracias.